nüüd üks tütarlaps tahtis saada kõvasti trenni, aga tead on, et noh, võib ju trenni teha ja toituda, aga ilma lisandite tagumiku ei saa trenni. Et siis mõned soovitused, et noh, väga palju ei anna talle neid lisandid, aga mõned soovitused, et mis peaksid kindlasti olema talle. Ainu, et noh, kõigepealt on proteiini vaja, siis on kindlasti, siin on mingisugune rasvapolitaja, võtas see ka, et siin on väheste piisa, siis on kristi rasva põletaja. Muidugi on vaja kalalõdine, seda võtad, siis noh, on Hera 80 meie suke populaarne toode, mida on kindlasti ka vaja. Siis PCA loomulikult on vaja, ilma selleta sa ei saa. Ei saa. Ja siis naisel on ka testosterooni ripulus. Et ka. Mis siis veel on? Siis ma ei tea. Glutamiini, aminoppe, väga tähtis. Seda vaja. Lõpetsin, et saa. Ja kõik see Kõik see asi läks lihastesse, siis on vaja seda pumptoodet ka. Ja siis, et ikka rasvapalatajad on palju vaja, näiteks siin kätpõrne. Et noh, vaadake ise, et see on taumiku. See ka. Ja noh, ma ei tea, mis see on, aga seda on ka vaja. Mis ikka on vaja, võta see ka. Ja noh, mis ma siin vaatan, midagi, et näed, väga hästi sobib naisele diet meal. Kui seda sööd, siis saab ka saletaks. Noh, ei tea, aga siis rohkem ei olegi vaja ja treeni.